Ассаламу алейкум, махкой. 28-гӀа июль ду шуна 2017-чу шера. 28 июля 2017 года. Селхана сарахь дуьйна дан дӀайолаелла хӀо чохь лелаш йолу роликаш, оцу Воронежехь цхьа полицейскиш, вай, цхьана йиши коча а боьлхуш, цхьа документаш гайти, иштта, иштта бохуш, и цхьа, вай цхьа ши стаг цара дӀа а лоцуш, и случай массарна гина хир ю шуна, дукха нахана гина хӀо чохь. Цунах лаьцна ала луур дара. И действительно селхана 27 июля хилла ду и делкъал тӀехь. ТӀаккха селхана буьйсанна вайга хьакхаьчча и сообщени, и роликаш, тӀаккха буьйсанна дуьйна дӀа оцу хӀуманна хьоьжуш а дохкуш ду. Тахана 28 числа с утра массо а уже Ӏедал оцу хӀуманна в курсе дела долуш ду. Шайн бан безаш болу болх бу цара беш дуй. Селхана и ши стаг дӀа ма вигнехь, буквально дукха хан яьлла, цхьа ах сахьт даьлла, цига представителё тӀехь телефон тоьхна, и ши стаг дӀахецитан, царна Дала мукъалахь цхьа а ницкъ бина, цхьа а иштта кхин хӀума дац, хьалоцучу хенахь иштта куьйгаш Ӏиттар доцург. И зуда, йо, хьадеана и паспорт дӀа ма гайтча, дӀа ма гайтинехь, короче, извиниться дина дӀабахана уьш цигара. ТӀаккха хӀорш чуьра арахецна, там, извиняться деш хӀумаш лелам дина цара, но хӀокхара уже оцу наха а аьлла, шаьш и дуьтур дац аьлла, тӀаккха вай а Дала мукъалахь иштта дуьтур дац абсолютно. Цига представитель, Ӏадлан бохуш стаг ву цига билгалваьккхина. Представитель в курсе ву оцу хӀуманна, оцу нахаца царна вовшах кхеташ хьожуш а ву, тахана целый день оцу полицица, оцу администраци, областной администраци, цара царна цига встреча еш, иштта хӀума могуьйтур дац, могуьйтийла дан а дац аьлла, цаьрца и цхьа переговораш еш, иштта волуш а ву. Тахана где-то к обеду и йоӀ яха яхана прокуратуре заявление язйитан цаьрга, хӀинца и Ӏедал боьхалой и хӀума дина, иштта гена ма даккхахьара, дӀадерзадайтахьара бохуш, дехарш деш оцу хьоле тӀе даьккхина иштта ситуация ю шуна. Цундела и вопрос на контроле ду кхузахь, Москва вай Государственной Думе депутаташна хууш ду и, кхузахь цӀахь Министерство национальной политики хууш ду и, вай уполномоченный по правам человека, Совет при президенте, ша берш оцу хӀуманна уже осведомлённый бу, хӀораммо шен-шен агӀор и язъеш, кехат язъеш, кхин обращение еш, и болх беш, кечам беш а бу. Так что оцу хӀуманна тӀехь болх дӀабоьдуш бу шуна, хилларг хилла даьлла, бакъдерг дийцича, Делан къинхетам, и дӀалаьцна ши стаг цара буквально ах сахьт даьлла сразу дӀахецна баха, кхин гена а ца даьлла и гӀуллакх дуй. Но иштта хӀумаш вай дита йиш яц, хӀунда аьлча цкъа а хилча кхидерг, хилча кхидерг, хилча тӀаьхьа-тӀаьхьа ойхьаза бовр бу уьш, ойхьаза бовлийта уьш вай йиш яц уже абсолютно. ТӀаккха цига юххехь а гой шуна, лелаш цхьа къанбелла зударш бу, уезжайте к себе домой бохуш, хӀара бохуш, важа бохуш, тӀаккха наха баха цхьаболчара, царна вай деза ма ца деза аьлла вай. Ца деза вай, ца деза дера, царна хӀун аьлла дезар ду вай? Хийцаделла цхьа хӀума ма дац вай, вот цхьа республика ян гӀерташ, цхьа хӀума ситуация хийца гӀерташ дохкуш ма ду вай. Цхьа болх ма бу тӀехь беш берг. Царна 20-30 лет шайн телевизор чухула, интернет чухула, и нах зомбировать беш, царна тӀехь бина дукха болх ма бу вай, ца дезийта дуй. Цундела, конечно, это всё сохранилось. Массанхьа хьовсуш ду шуна, болх беш ду шуна. Са ма гатде, диканиг хир ду Дала мукъалахь. Дала вочунах лардойла, Дала вай ваьш ийманехь сов а дохийла.